Tanyoe hana nyan. Tapi hana peue kadang hana ijak bak rumoh tanyoe, jeuet cit tapai. Alhamdulillahi ala kulli halin. Alhamdulillahi ala kulli halin. Astaghfirullah min kulli dzambin. Tiga tu. Alhamdulillahi ala kulli halin. Paki dah. Alhamdulillahi ala kulli halin. Astaghfirullah min kulli dzambin. Tiga tu. Nyoe tiga tu, oh, bèk awak nyoe kheun. Tiga tu lom peurunoe awak nyoe. Bèk nanti watèe halangan, "Astaghfirullah, alhamdulillah ala kulli halin, astaghfirullah ala kulli dzambin." Tiga tu, "Astaghfirullah ala kulli halin, alhamdulillah." Tiga tu. Nyoe tiga tu, oh, hana payah awak nyoe kheun. Nyoe lom peurunoe awak nyoe. Alhamdulillahi ala kulli halin. Astaghfirullah min kulli dzambin. Ha, nyoe amalan bagi awak nyoe ibu-ibu kakak-kakak lôn tuan ban bandum nyang di ketika kita halangan. Dah, pajoh boh khuldi, Siti Hawa. Teusut mahkota Siti Hawa, teusut pakaian Siti Hawa, teusut ban bandum peue nyang na bak Siti Hawa barang-barang syurga. Ketika ini turun malaikat Jibril, "Hawa, gata ka meudesya Hawa, jinoe Hawa, teubiet gata dari dalam syurga nyoe." Inoe keuh watèe nyoe Siti Hawa meungadu bak Nabi Adam. "Bang Dam," bahasa tanyoe. "Nyoe lôn teukeudi teubiet lam syeuruga, Bang, tan masuk donya, Bang, Bang, dalam syeuruga, teukeudi kap lé pacat, soe peukalon lôn idéh. Teukeudi singoh kadang, kadang singoh lôn tidor droe lôn idéh, soe keu ngon lôn marit kadang, Bang." Watèe nyoe keuh leumoh Nabi Adam karena sayang kepada Siti Hawa, karena lemah lembutnya Siti Hawa, karena terasa sayang bak Siti Hawa. Ketika ini Nabi Adam memakan buah khuldi, dan ketika inilah bandua trôn keunoe u bumoe. Dari sinoe keuh mulai kamoe agam nyoe ibu bapak. Kon takot tanyoe keu kamoe inong kamoe. Peue cit sayang kamoe keu awak nyoe. Maka tabiat kamoe agam biasa jih, meunyoe leumoh awak nyoe inong, teuleak kamoe agam. Tapi meunyoe kreueh awak nyoe inong, payah piléh gigoe. Nyan dong kunci kamoe agam. Nabi Adam pakon teubiet dari dalam syeuruga? Karena didorong rasa sayang kepada Siti Hawa. Hana yum mangat syeuruga karena sayang keu Siti Hawa. Lagèe nyoe keu kamoe agam, hana yum hareuta bak kamoe. Nyang penting awak nyoe nyan lemah lembut. Woe keureuja kamoe awak nyoe mantong mangat i muka takalon, bèk jumut lagèe babah baneng. Kadang-kadang kamoe woe keureuja, oh, he. Kem awak nyoe dong ka jeuet kamoe. Sabab na padit uroe nyang ka u likot, pernah lôn jak pidato u Krueng Batèe, rumoh sikula beungoh lôn jak watèe nyan, lôn seutôt saboh moto keri lé moto inoe lé moto ipa. Teutuléh bak likot moto keri nyan peue? Perasaan seorang suami ketika itu. Trép lôn seutôt dua pai nyan. Tuléh nyan lagèe nyoe, leubeh kureueng. Tak perlu kau tahu penderitaanku di jalan. Tapi senyumanmu ketika kupulang itu yang kubutuhkan. Oh, dabuah nyoe latih. Tapi ini kenyataan, oh, realita. Puléh hai kamoe, meunyoe awak nyoe, tiga gua. Cobalah ujongnya hana pati. Ndak lah ya. Orang yang pertama berbohong ketika itu makhluk Allah pertama berbohong, yaitu iblis. Maka sifat ureueng nyang sulet, ha, nyoe sifat iblis sedang dia munculkan ketika itu, sifat syaitaniah. Maka tanyoe bèk sulet-sulet. Meunyoe keu lé ureueng tuha tanyoe, sulet tacok keu pangkai, kanjai teuntèe cok keu laba. Lagèe nyan jih, Bapak. Tapi lam agama tanyoe, Bang, Ibu, na lhèe boh sulet nyang dibenarkan. Kon meudesya, bahkan meuteumé pahala meunyoe tameusulet ngon lhèe boh sulet nyoe. Kon sulet Nabi, Nabi hana sulet. Sabab na cit sebagian tanyoe peugah peue? Nyoe sulet gèt, sulet Nabi. Nabi hantom sulet. Na nyang jitudoh Nabi sulet. Kalau tayakin Nabi sulet watèe nyan, murtad tanyoe watèe nyan. Beuingat, Abang. Ma Nabi pernah jitanyong lé ureueng. Meunan jiplueng ureueng, jitileb lé ureueng laén. Keumudian jitanyong bak Nabi watèe nyan. Itanyong peugah lé Nabi tanyoe, "Seulama lôn dong inoe, Pak, hana deuh lôn kalon." Nyan sulet peujujur. Dong inoe Nabi, geudong inoe, lewat ureueng plueng. Keumudian deuh ureueng tilét geuminah keunoe. Tanyong lé ureueng nyan, "Ya Rasul, Muhammad, adakah kamu melihat orang yang berlari di sini tadi?" "Seulama lôn dong inoe, Pak, hana lôn kalon ureueng lewat." Sulet peujujur? Jujur, bapak cit sulet Nabi. Hana sulet Nabi. Cuman tanyoe umat dibenarkan untuk sulet lhèe boh sulet. Pertama, sulet sidroe lakoe, sidroe inong bak lakoe untuk peuseunang até lakoe. Dan sulet sidroe lakoe bak peurumoh untuk peuseunang até peurumoh. Contoh lagèe nyoe, untuk tapeumangat, untuk tapeumangat ni. Sulet sidroe lakoe bak peurumoh di bidang makanan, sulet sidroe peurumoh bak lakoe di bidang pakaian. Tu boleh. Contoh kalau na umpama kon. Nyoe contoh. Na jak undangan. Tanyoe ka keumah ateueh honda. Ka hék tapreh meukeumah. Iteubiet meulipo ma beudak aja. Cuba ayah kalon lôn, cuba kalon, cuba kalon tiga, cuba kalon tiga. Na meulipo beudak peue hana, na lagak lagèe mana? Walaupun lagèe mak lampir rupai, jeuet takheun lagak. Kadeuk kupreh kah. Atau sulet lakoe bak peurumoh di bidang makanan, lagèe nyoe, bang. Kadang-kadang inong tanyoe, bang, meuaneuk cut. Tanyoe leupah tajak keureuja. Kadang magun inong tanyoe teulat. Dibloe eungkôt, kadang keumudian ditagun, laju ditagun ka poh 12, gohlom masak teuma bu tanyoe mantong bak teumpat keureuja. Lagèe nyan ditagun gulèe masang keueueng umpama. Keumudian bak teungoh iboh-boh sira, teungoh iboh-boh sira, aneuk lam pangke dimeulawan aneuk siteungoh pak sira lagèe nyan. Umpama. Nyoe biasa teujadi kadang bak inong-inong tanyoe kadang karat-karat. Hana ipeumasak kon peulaén jih, ateueh uwoe ayah, peurumoh lakoe. Lagèe nyan di laok dek inong tanyoe di ujoe ka mulai rasa pet biôh. Meunyoe tatamah ie eunteuk hana nyum campli. Meunyoe lagèe nyoe ju eunteuk tatagun laén hana sép watèe. Alah, cok keusimpulan inong tanyoe, iboh ju lam cambong. Keumudian dipeuduek yub tudong. Tanyoe woe keureuja rhah jaroe rhah gaki keunan laju bak meja. Lagèe nyan takalon gulèe masang keueueng ceuriek kangkang keunan. Ka lhèe thon hawa tanyoe keunan ngon nyan. Ban takalon nyan, oh Tuhan, oh ya Allah, ya Karim. Trép that ka hawa lôn. Taboh laju bu. Meunan taboh bu, hana pakèk sendok lé. Cambong ata peuteungoh, ha. Ya, ha. Nyan aduk. Tanyoe agam kon raya boh jaroe nyoe. Ham en aduk. Lagèe aduk tumen. Cubiet biôh. Inong dari kalon keu dari jiôh. Ipeurati cit ka iteupeue masen. Lagèe nyan tateugon, taceukiek sigoe, tapeuteungoh langsong lam babah. Lagèe nyan trok lam babah masen tulo. Meumandang siat nyoe bak bingkeh watèe nyan. Lileh i babah nyoe, lileh. Nyan hana teukab lé buah. Ka masen. Ikheun lé inong tanyoe dari jiôh, masen biôh ayah itu membuah, oh, silap lôn bunoe, nyan jeuet meusulet. Hana that doh. Jeuet keu na. Walaupun nyan sulet. Hana that doh, mak, hana masalah doh, nyan masen doh cit gèt, jih dapat jogo masen-masen. Rara jeuet membuah biôh. Sulet nyang model lagèe nyoe dibenarkan dalam syariat kita. Akhirnya, pernah dilèe ibu, ada sejarah. Nabi tanyoe, tiep beungoh geuboh ie untuk Nabi tanyoe oleh Siti Aisyah. Geuboh ie lé Siti Aisyah. Kalau istilahnya boh kupi. Dan Nabi lheueh geujieb kupi nyan teutap tinggai bak punggong glah Habiuk untuk geujieb lé Aisyah. Sabab pakon? Aisyah nyoe sabe geujieb seuh Nabi. Alasan geujieb peue? Tabarrukan, untuk cok keubeurkahan. Kirai jieb seuh lakoe meurumpok beurkah. Ma ibu-ibu, bèk ibu karat-karat. Lalu Aisyah ijeuet tuh lakoe lôn, oh cit kujieb. Lakoe tanyoe hana saban ngon Nabi. Meunyoe seuh lakoe tanyoe tajieb kon beureukat meudeumu seunak tanyoe. Tapasang oksigen inan rukok dumpeue jeuet bak jih. Sana lapan, sana lapan diputai, sakura, sakura pih jeuet. Hanya bèk peusaban. Nah. Jadi bak saboh masa nyoe bunoe, bak saboh beungoh, Nabi lheueh geujieb ié kupi teupet mata Nabi biôh. Nyoe basa tanyoe. Hana geupeuleueh lé lah. Jieb, ju jieb, ju jieb, ju. Aisyah geukalon. Ma, mana puduk-puduk kadang moh nyoe. Bukan jeuet aja puduk. Nyoe ka habéh nyoe puduk-puduk hana keuneuk jok kadang awak nyoe. Beupeutô Aisyah. Ya Rasulullah, na lôn tuan Aisyah. Neupuduk blah ya Rasulullah, ka habéh ha. Jadi keupeue lôn puduk, lôn na sujép biôh, ha, jok lôn biôh. Kheun lé Nabi watée nyan, Aisyah, beungoh nyoe Aisyah, oh hana lôn jok seuh lôn keu gata Aisyah. Meugeumo deungon Aisyah. Nang ganya, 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 ganya nyoe lé. Oh. Oh, nyan hana lagée nyan paki cit. Paki cit. Malu pat lôn tuoh peugah laén na lôn watée nyan. Hanjeuet salah kok mubiôk ni mah. Hana ka jeuet na. Hana jeuet Aisyah. Lôn pokok jih, oh, hanjeuet. Ilôn, oh, ya Rasulullah, hanjeuet. Ilôn, oh, ya Rasulullah. Aisyah, meunyoe oh, cok juju. Lagée nyan geucok lé Aisyah, geujieb. Meunan geujieb ié kupi nyoe kalau bahasa tanyoe, ditubit balek ié kupi dalam babah Aisyah. Kira jih ibu kalau bahasa tanyoe jinoe. Kon saka geuboh lé Aisyah, roh tuboh sira. Na beungéh Rasul watée nyan? Tidak. Bahkan Rasul menyembunyikan kesalahan Aisyah, hana geubi jieb bak Aisyah. Ma Aisyah geulakée jeuet. Lagée nyoe keu tanyoe lakoe, bang. Sigoe-goe taboh yum buet peurumoh tanyoe, ah. Kon buet mangat bak dapur dah. Ulôn hék meukeureuja lam blang, Teungku, meunyoe tapeualoh-aloh bang hék bak dapur. Lam blang bisa tapiôh rukok, bak dapur hana bisa. 24 jeuem inong tanyoe bak dapur, bak dapur, rumoh bak dapur, rumoh bak dapur. Giléng nyoe, picét jih, giléng jih, teugon nyoe. Nyang keunyan buet jih, toh nyang aneuk siat dimoe. Maka oleh karena demikian hargailah. Teukeudi masén sigoe-goe lagée nyoe, masén sigoe-goe lagée nyoe. Saba, raéh ju biôh-biôh. Man lileh i babah nyoe Teungku sampoh. Nyang nyan pajoh jih. Oh, hana bisa lôn pajoh lé Teungku, acok bu laén. Lagée nyan. Nah, tanyoe kadang-kadang nyang keu lagée nyan jih. Nyoe keuh nyoe peunyeubab karu. Hana taboh yum inong tanyoe. Kadang-kadang nyoe tacok keu beungéh bagah that. Masén tulo. Salah tuboh sira meunoe. Buta kah? Saboh pak mah sigoe kaboh. Kalon sira kon ngon mata ulée, ngon mata gaki kalon. Bék lagée nyoe inong nyoe cit ka hék. Hargai dia baik-baik. Ha, lagée nyan. Dah. Kemudian na sulet peurumoh bak lakoe, jeuet cit. Toh contoh sulet peurumoh bak lakoe. Kadang-kadang tanyoe nyoe ibu dibloe bajée lé lakoe tanyoe blang Pidie. Meunan lewat i, meunan lewat. Dikalon bajée beuteupajang bak aneuk patong saboh. Timang teuma bajée nyang ngon peurumoh i rasai. Kalon lé lakoe tanyoe, ai, nyoe lagak rasai bah keu tabloe ju untuk inong lôn. Hai takalon meudaster-daster sabe-sabe. Kadang ék gét disok, timang ukuran double X. Cit emang drom tamong lah nyan. Peuet sagoe timang. Ma warna mirah. Bloe jilbab siôn, nyan pih mirah. Bloe sulop sipasang, nyan pih mirah. Pokok jih nyoe tadong lam uroe seulala goe kalon. Itanyoe umpama jih paleng banci keu warna mirah. Lagée nyan iwoe lakoe tanyoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Na kubloe bajée keu kah biôk, na teurimong péng biôk, na kubloe ju bajée kah siôn galak, na lôn kalon bak aneuk patong." Ma aneuk patong ah, oh putéh, ma ika hom. Ha, ya, ya. Itanyoe ban tabuka lam plastik, dum baca keureutah koran, ban takalon mirah lah maak takheun. Mirah, i barôh nyan mirah. Ikalon lé lakoe, "Hana galak kah warna mirah, ha?" Jeuet meusulet, "Galak lôn, ayah, galak that lôn warna mirah." Hana bajèe gob laén lagèe nyoe lagak, ada pada si bro. Jeuet meusulet watèe nyoe. Boleh kita berbohong, tak berdosa kita ketika itu. Daripada deuk karu tanyoe, ka hék dibloe tameudakwa mah. Nyoe macam bajèe keupeue adok, nyang kongkon keu bajèe. Biasa tanyoe inong, oh. Kadang-kadang weueh até kamoe agam, kadang duek bloe keu awak nyoe, weueh até kamoe. Cuba peurati. Goe sulop kadang di pasar malam, po tu kadang di pasar murah. Kalon tanyoe, mak, bantakan sulop na, kalon na. Tadi saboh na, cit nyan ujong ipon ni. Tadi saboh na. Peuet limong, agak ya, agak murah bunoe. Cok ju peuet limong, cok dua pasang. Lagèe nyoe sulop peuet limong. Nyoe biasa, oh. Nyoe biasa sulop peuet limong. Engkong-kong keu kujak. Padahai kamoe ikhlas watèe nyan untuk bloe keu awak nyoe, Ibu. Ikhlas kamoe watèe nyoe. Maka di ketika inilah boleh seorang istri berbohong. Walaupun hana paih sulop watèe nyoe, gasak-gasak juga ki keunan. Mangat bagah putôh. Gah bloe laén. Geuh nyan ji, jeuet meusulet. Nyang keudua, toh sulet nyang dibenarkan dalam syariat tanyoe, yaitu sulet tanyoe nyoe untuk memperbaiki dua orang yang sedang bersengketa. Na dua droe ureueng teungoh mupake, dong teungoh jeuet meusulet, jeuet. Tujuan tanyoe untuk tapeugèt awak nyoe dua. Boleh kita berbohong ketika itu. Jeuet meusulet. Nah, geuh nyan. Nyoe biasa dipakai ileumèe nyoe oleh pemimpin-pemimpin. Ai jak keunoe teuk ipeugah di sinyoe laén, dipeutôk bak sinyoe laén. Tujuan untuk peugèt, peugah di sinyoe laén, dipeugah di sinyoe laén. Lôn paki bamai rumoh alèh. Pakon po mupaki rumoh alèh apo? Apa hang paki? Sombong sampôh. Laén dong maté, kalau malu sakét maté ni. Orang maté tu mupih aku gula bak idong peng. Oh. Tajak ma bak nyang sidroe teuk. Singoh beungoh tajak bak nyang sidroe teuk. Pakon dek mupaki ngon po wéh ni. Baru-baru teh, ha. Ma'o ka. Hajam sampôh. Kai teupeue tanyoe, seolah-olah tanyoe ureueng hana mangat ikeung-keung keu tanyoe. Ilôn nyoe cit ureueng hana po, tapi meunyoe ikeung-keung lom na gisa po. Kubu kutuang laju. Wah, watèe nyoe jeuet nyoe. Tajak bak tanyoe sigoe teuk. Tapeugah bak jih. Ka lheueh lôn meurumpok ngon si Piek, ha. Ipeugah bak lôn meunyeusai dak mupaki ngon ka. Peulaén dong, oh na kayém-kayém tatulông jih. Padahai hana ikheun nyoe. Peugah meunyoe teukeudi ku meurumpok bak rot item seunyum mantong, ulakèe amphon laju bagah-bagah. Ipeugah bak lôn, padahai hana ikheun. Jak ma bak sinyoe. Kali peugah dek pua bak lôn pi kong, kong peulaén lé peugah jih, oh meunyeusai beungèh ureueng nyan na. Na sadar watèe nyan na, kong peulaén lé kira ipo beutah bawang lam até ai. Maka itu sakét that até kira ai. Jadi, geuh kon nyoe peugah bak lôn, nyoe meurumpok jih bak rot ngon kah, meunyoe ka tem seunyum mantong jih dilakèe amphon jih bagah-bagah. Tapeusulet. Até meurumpok bak rot dua-dua. Kon sama-sama lakèe amphon, nah. Lagèe nyoe ban dua disujud keunan. Tapi tanyoe nyoe keuh nyoe nyang han tatem, Ibu. Nyoe keuh nyoe nyang han tatem. Tanyoe kadang-kadang tukang kompor, tukang lak-lak mirah ruang. Pakon bom kamu pakai rumoh alèh berapa? Bak hajam sampôh. Peugah lagèe nyoe, seuôt lagèe jih, han ka dijamin tu, oh, keu po lôn ban kali ka cit jih hana tiga. Tatamah teuma seuôt go. Ah, nyoe, nyoe. Ah, nyoe boleh kita berbohong. Yang ketiga, boleh kita berbohong untuk menyembunyikan seseorang ingin dibunuh, tapi belum haknya sampai untuk dibunuh. Nyan jeuet nah. Hadirin kaum muslimin dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, ya. Dah lah, ya. Nah, tahu persoalan dasar itu penyakit daripada iblis laknatillah alaih. Meunan geupeutamong tanyoe dalam roh, dalam tuboh tanyoe, ibu bapak. Umu 4 buleuen 10 uroe, lheueh nyoe keuh, inoe keuh tanyoe meujanji ngon Allah Taala. Watèe nyoe geupeudeuh lé Allah Taala bak tanyoe nuraka. Watèe nyoe geupeudeuh lé Allah Taala bak tanyoe syeuruga. Nyoe, wahai hamba Lôn, meunyoe gata taat, nyoe balasan. Meunyoe gata maksiat, nyoe balasan. Padit umu gata lam donya. Kemudian padit raseuki gata seulama lam donya dan kiban keuadaan gata seulama lam donya. Ka lheueh na peujanjian tanyoe ngon Allah, ibu bapak. Na nyang seubahagian tanyoe, ibu bapak, dilée meujanji ngon Allah Taala, "Lôn, ya Allah, meunyoe lagée nyoe keu azeub Droeneuh di akhirat singoh, ya Allah, lôn oh han udeb lam donya, ya Allah. Han lôn udeb lam donya, ya Allah. Lheueh lahé meuninggai ju, ya Allah, sigoe mo tong meuninggai ju." Oh, lôn woe bak Droeneuh, ya Allah. Watée nyoe ibu bapak, maka jih na sidroe-droe ureuëng nyang meulahé, meunan lahé aneuëk, sigoe a meuninggai. Pakon meuninggai? Bukon salah dokto, tapi peue cit? Karena memang dia tak ingin melihat dunia ini. Makanya nyoe han jeuet keu até tanyoe. Meunan aneuëk tanyoe nyang keunyan sineuk, keuneuk lahé umpama jih, meuninggai, hana weueh até, pakon? Cit aneuëk tanyoe han udeb lam donya. Pakon? Takut anak kita ini kepada azab Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, nyang seubahagian tanyoe meujanji, "Ya Allah, lôn umu 40 thon dong, ya Allah. Teukeudi lôn maksiat-maksiat umu 40 singoh, ya Allah, 15 thon, berarti 25 thon lôn maksiat hana trép dalam nuraka, ya Allah, lôn jeuet 40 thon dong." Maka na seubahagian lakoe tanyoe ibu nyang meuninggai umu 40 thon. Dan peurumoh tanyoe na nyang meuninggai umu 40 thon. Pakon? Ka janji inong ngon lakoe tanyoe ngon Allah dilée 40 thon udeb dalam donya nyoe. Ka janji tanyoe ideh. Maka meunyoe sadar tanyoe nyoe keunoe hana peutapeusalah Tuhan. Kadang-kadang lakoe tanyoe hana sakét, ka teuadé. Teugrok ngon kupi, kop, habéh. Kadang-kadang lam teungeut meuninggai, hana sarang tameuranggong takheun keu Tuhan. Pakon keu lakoe lôn tak deuh ikalon lé malaikat mawöt. Padahai lakoe si pulan ka larab ka sakét, pakon hana jih ilée. Maka peue gob? Igob ka janji trép. Maka lagée nyan jih, beutasadari tanyoe. Tanyoe ibu bapak ka lheueh janji mandum bak Allah Taala. Cuman kita lupa dengan perjanjian kita ini. Hadirin kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ka lheueh geupeuteuntée bandum nyan oleh Allah Subhanahu wa Taala, umu 9 buleuen 10 uroe, lahé keu tanyoe watée nyan keunoe u dunia. Ha, beranjak biôk-biôk, dari ubit rayeuk, biôk rayeuk, biôk hingga dewasa, maka dalam kehidupan tanyoe lam donya nyoe, Ibu, bila ingin kita selamat untuk pulang ke tempat kita nantinya, yaitu alam barzakh, nyoe tanyoe lam donya nyoe, Ibu, ka alam nyang keu lhée. Nyoe alam nyang keu lhée. Akan na dua boh alam nyang preh tanyoe ukeue singoh. Toh, alam barzakh dan alam akhirat. Dua boh teuk, oh. Mungkar Nakir nyang preh nyoe di alam barzakh. Jinoe tanyoe alam dunia, teungoh tawoe u alam barzakh, gohlom trok. Teungoh tawoe, maka bila ingin selamat dalam perjalanan kita pulang, bak watée nyoe, hati-hatilah ketika kita mantong udeb dalam donya nyoe. Na saboh cerita ibu bapak, nyang mudah-mudahan nyoe jeuet keu pelajaran tanyoe udeb lam donya nyoe, dang-dang tanyoe teungoh tawoe jinoe nyoe u alam akhirat, yaitu terutama alam barzakh. Lagée nyoe cerita. Nyoe iktibar bagi tanyoe malam nyoe. Dilée, nyoe ulang kaji, nyoe malam nyoe ulang kaji. Dilée na sidroe aneuëk bujang, aneuëk muda, galak keu sidroe aneuëk gadih. Oh, galak, kon galak pura-pura. Kon galak meme, memang galak ingin dia itu mempersunting perempuan ini untuk menjadi istrinya. Dilapor keu watée nyan bak ayah, bak ayah aneuëk muda nyoe bunoe. "Ayah, yah jak kalon ju aneuëk si pulan nyan, ayah, rasai ka trok watée lôn keuneuk meukawen, ayah." "Ma oh ka jeuet kah nyan, neuk?" "Ka jeuet lôn, ayah, nyan." "Ma oh jeuet?" "Oh, oh." "Apa jai yah kalon?" "Pajan meuteumé yah kalon laju." "Bak mupakat lé, nyang mupakat lé ngon mak kah?" "Hana payah mupakat lé doh, jeuet bak mak ah." Oh, nyang keu duek ngon mak, duek ngon syedara wali laén, kemudian lileueh rapat, jak kalon keu watée nyan. Alhamdulillah, watée nyoe wali ureuëng inong nyoe diterima baik. Pinangan daripada wali blah linto nyoe, blah agam. Jadi, ka lheueh cok kesimpulan dan kesepakatan, meukawen awak nyoe. Ketika hari yang telah ditentukan sampai, masa yang disepakati itu datang, terjadilah satu akad ketika itu, yaitu akad nikah. Tinggai keu watée nyan aneuëk muda nyoe di rumoh tuan. Watée ka tinggai di rumoh tuan nyoe, ibu bapak abang lôn tuan ban bandum, sibuleuen tinggai rumoh tuan. Watée nyoe geukheun lé ayah linto nyoe bak linto, "Neuk, cuba gata lakée idin bak ayah dan mak tuan gata meutuwah untuk minah dari rumoh tuan gata, sabab gata ka lôn jok rumoh untuk ngon peurumoh gata saboh. Nyan rumoh nyang idéh lôn peugét, yah peugét nyan untuk awak nyoe dua. Ujoe keu meuudeb-udeb inan, meurunoe-meurunoe meuudeb. Sabab nyoe ukeue nyoe hana teuntée tanyoe masa. Jadi, ujoe keu meurunoe-runoe, lakée idin bak tuan gata beugét-gét. Meunyoe geubi minah, meunyoe hana geubi bék minah." Oh, keu lagée nyan, lakée idin watée nyan, peugah lé linto ayah, "Ayah, di rumoh idéh na ijok ma rumoh keu kamoe, ateueh nan dara barô. Jadi, bah keu kamoe ujoe minah keudéh ayah, peue na idin daripada ayah?" Ayah nyoe bunoe hana bisa meunolak, pakon? Meunyoe geutulak bék tinggai idéh, weueh até bisan. Keu meunyoe ka lagée nyang kheun lé ayah, oh keu, Minah, Minah keu. Nyoe kon yah peutulak kah kon? Kon yah peukarat kah Minah nyoe kah lakée? Teukeudi hana mangat kah idéh udeb singoh neuk kawoe keunoe pintoe rumoh 24 jeuem teuhah untuk awak nyoe. Gét ayah, nyang meudoa-doa tông kamoe beubahagia beuseulamat kamoe inan. Minah keu inan. Lheueh mina-mina ibu bapak ka sibuleuen tinggai di rumoh nyan. Nyoe teuma leubeh aneuk muda, walaupun putôh rukok hana meunyék-nyék bak mak i rumoh. Beda ngon tanyoe. Tanyoe lheueh tameukawen, meualek blah inong, hana péng, u rumoh woe. Na sakam kilo mah. Hana minyeuk Honda itulak u rumoh. Maka meunyoe tapike aloh-aloh bang kakak, meunyoe tapeukawen aneuk rasai oh bék toto, beujiôh ju keudeh bék leupah iwoe. Hana pi inan nyan tanyoe. Maka u Subulussalam tameukawen tulak Honda dari deh, ham bali nyang itrok keunoe. Nyoe. Jadi ka, sibuleuen tinggai nyan hana perubahan. Mita beungoh untuk keu cot uroe, mita cot uroe untuk keu seupôt. Bak saboh malam dipeugah keu bak inong jih watée nyan, "Dek, nyoe rasa jih raseuki tanyoe dek kon inoe geupeuduek lé Allah Taala. Kadang raseuki tanyoe di luwa, bah bang ujoe jak mita jeuet. Bah bang ujoe jak meuranto dek. Sabab nyoe mantong dua tanyoe. Lom gohlom lahé aneuk tanyoe singoh meukarat that tanyoe, bah bang jak ujoe mita ho laén." Oh, bang jak meuranto, bang. Bang jak meuranto, kadang na ipat laén raseuki tanyoe. Nyoe, oh, lagée nyan, oh, keu. Pajan bang jak singoh beungoh laju. Oh, bungkôh bu, singoh beungoh. Watée keuneuk jak, diwasiet lé inong nyoe bak lakoe, "Bang, ilôn na saboh peurmohonan bak bang, bang lam jak meuranto." "Apeue?" "Lôn harab bak bang, bang, oh, seulama bang jak meuranto, bajah ataupun treb, bék bang peutuwoe lôn sibagai inong, bang. Bék bang peutuwoe lôn sibagai inong, bang." "Ka jeuet, meuikah bék ka peutuwoe lôn lakoe kah." "Oh, oh, ka lôn peugah lagée nyoe, lôn lagée nyan cit, ka jeuet, beurangkat." Siuroe lam peurjalanan ibu, ngon tapak jak bang, ngon tapak, watée nyan hana moto rental. Siuroe hana teumeue keureuja. Dua uroe hana meuteumé keureuja. Lhée uroe hana meuteumé keureuja. Sampai sebulan dalam perjalanan, sibuleuen lam perjalanan, barô kumeurumpok ngon sidroe ureuëng tuha teungoh rabe-rabe kaméng. Piôh keu aneuk muda nyoe nan. "Assalamualaikum, Buya." "Waalaikumsalam." "Na keureuja, Buya?" "Na, mak, oh, ka keureuja?" "Oh, oh, ya, no, oh, keureuja ka jiôh, kujak ka sibuleuen, ka lam keureuja-keureuja lam buleuen, oh, meukawen, oh, keureuja, dah keureuja, aku nyoe na apa ya, apa ya, jok keureuja keu lôn, ya." "Ah, meunyoe oh takeureuja ngon lôn meutuwah, ah, jak tamong u rumoh lé, tameukupi, tamupakat." Tamong lam rumoh meukupi-kupi watée nyan, lheueh pajoh bu-bu, peugah keu lé ureuëng tuha nyoe, "Neuk, ramé that ka ureuëng keureuja bak poya tapi han ék diteun. Mandum beureukah, beureukah rabeue." "Pakon poya keujam dak poya-poya?" "Hana. Jadi, seubab keureuja ngon poya na syarat." "Ah, cuba poya peugah, kadang ék lôn peuteun syarat nyan poya, kadang ék lôn peubuet." "Mak, oh, ka takeureuja meutuwah?" "Oh, lagée nyoe. Jeuet takeureuja ngon ulôn meutuwah. Gaji gata 100 siuroe. 100 siuroe. Cuman ngon catatan, paleng kureueng gata keureuja ngon ulôn 20 thon. Han jeuet kureueng, leubeh jeuet." Kheun aneuk muda, "20 thon, Buya. Ban lôn meukawen, Buya, 2 buleuen baru, Buya. Peukureueng keu biôh teuh, ha." "Hana mita, meunyoe ék takeureuja ngon lôn 20 thon, gaji kah 100 siuroe. Baik kah keureuja ataupun hana kah keureuja, meunyoe pakat meukupi-meukupi tanyoe, nyang gaji kah teutap udeb 100 siuroe." "20 thon nam brat, Buya. Lôn jak muda, woe ka tuha, Buya. Ladok ilong." "Kon hom, ék nyan lé." "Udah pike, Buya, ka jeuet." "Meunyoe ka pike lagée nyan, ha, tamong ju lam kama kah. Eh, ju nan. Singoh beungoh ka jaweueb peurtanyaan lôn nyoe. Kalau tatem keureuja, berarti meunyoe hana, mulai singoh beungoh beurangkat, entah ho laén." "Oh, Buya." Pike-pike aloh-aloh, pike-pike aloh-aloh, nyoe gaji cit ka rayeuk. 100 siuroe, sithon 360 uroe, 36 juta. 26 juta kali 20, raya lé nyoe. Nyoe ngon gerobak payah puwoe péng. Ah, 20 thon, 20 thon ka tasagai lé. Ka keuh, 20 thon. Cok keusimpulan teungoh beungoh payah lôn huköm keu payah. 20 thon. 20 thon payah. Tapi payah bak lôn na cit syarat saboh payah. Mapeue syarat akah, na kah jok keureuja? Oh, payah boh lôn jok keureuja, boh lôn tukang keureuja, lôn na cit syarat. Payah na syarat, lôn na syarat. Meunyo hana bék lé. Ya, payah bak bék. Ai, keunan, apui syarat kah, cakap keu nyoe. Seulama 20 thon poya-poya gaji lôn, bék poya jok per uroe gaji lôn. Peucit 20 thon ukeue singoh lôn cok sigoe. Ai, nyang geunak payah-payah peutapat na. Hana masalah, pokok jih jandu. 20 thon ukeue singoh, singoh beungoh trok 20 thon. Uroe nyoe lôn tarek mandum gaji lôn bak poya. Jeuet? Meunyoe jeuet kukeureuja, meunyoe hana, kuak woe. Gawat ureueng lagèe keureuja. Ah, ka jeuet. Meunyoe ka ureueng lagèe nyan ka jeuet. Payah peutapat péng. Hana masalah. Mulai keureuja. Peue nyang geuyue lé poya? Ceumacot, ceumacot. Na nyang saboh-saboh uroe eunteuk hana keureuja sapeue. Nyoe uroe nyoe hana keureuja, refreshing nyoe, jeuet kupi, jeuet kupi, keumawe lé nyoe. Nyang keumawe gaji udép. Nyoe mangat itoke nyoe. Keumawe gaji udép, eungkot bak bék meuteumé. Jadi ka sithon dua thon meukeureuja lhèe, peuet, limong, nam, tujoh thon, ôk ka mulai putéh sineuk-neuk. Umu 25 ka 10 thon buka lhèe limong. Janggot ka mulai putéh sineuk-neuk lah Tuhan, oi, 10 thon teuk ya Allah. Ikira udép lôn mantong dak inong lôn barang. Tapi yakin lôn mantong ikira pasti teuingat mantong. Lôn teubak teuingat keu jih. 10, 15 thon. Akhirnya, Ibu, sampailah masa dia bekerja 20 tahun. Singoh beungoh trok 20 thon malam, oi, duek juga boya. Ah, nyoe ka timang saudara nyoe ya. Apa ah? Ilôn poya singoh beungoh trok geunap 20 thon keureuja ngon poya. Kai tong, ayo, ma paki nyang kuai tong. Jai inong lôn tinggai. Asing tong ibu ya. Ilôn seupôt-seupôt uroe singoh beungoh gaji lôn beuna, lusa lôn beurangkat woe. Peugah lé ureueng tuha seraya tersenyum. Meutuwah, gaji gata meutuwah cit ka lôn peusiap. Uroe nyoe tacok, uroe nyoe ka na gaji gata. Cuman, sigohlom gata cok gaji gata, lôn jok bak gata dua pilihan. Nyoe ma peue lom boya lé nyoe. Ureueng nyang lé teupiléh, nyang teupiléh ma lom ka bak ujong nyoe. Hana, nyoe turoe gata. Peutacok gaji gata meutuwah, peutacok naseuhat dari lôn. Meunyoe tacok naseuhat dari lôn singoh beungoh, hana kujok gaji kah. Meunyoe kacok gaji kah, hana kujok naseuhat dari lôn. Peue lom lé boya, oke jih keu lagèe nyoe tak cerita nyoe. Hana lagèe lam janji. Hana gaji cit ka na. Sekian péng gata ka na gaji. Cuman lôn tawar. Peucok naseuhat dari lôn, peucok gaji. Meunyoe cok naseuhat, hana cok gaji, hana lôn jok gaji. Meunyoe cok gaji, hana lôn jok naseuhat dari lôn. Meupikiran aneuk muda. Meunyoe tanyoe bang watèe nyoe bagi gundong. Gaji lôn aju. Hana peureulèe naseuhat, meutamon teungku, teungku. Ya, ya. Kan. Lagèe nyoe, nek, lagèe nyoe, payah jeuet lôn pike-pike jeuet, jeuet meutuwah pike. Teungoh beungoh tapi jawaban. Ingat ipike malam aloh-aloh, ipike aloh-aloh. Lôn jak meukeureuja, jak peusiblah untông, ya Allah, untuk keuluwarga lôn nyoe gaji ka na, naseuhat pih. Nyoe naseuhat rasa di gampông, meuteumé tamita, meunyoe gaji dua nyoe dup péng hana pita tamita di gampông. Alah mumang ma tanyoe. Ipo ya cit nan nyan ada akai. Ah, cok keusimpulan nyoe. Cok keusimpulan aneuk muda. Beungoh singoh. Duek teubiet jép kupi. Kiban na? Ka na keusimpulan ka apa ya? Peue keusimpulan gata? Ka hék dah kukeureuja, ya. Jadi, ilôn oh naseuhat poya dah. Gaji? Mang gaji hana, hana aku. Oh, gata naseuhat lôn? Oh. Yakin? Yakin, ya. Mam nyoe teukeudi lôn woe, na gaji péng woe biu ya. Nyan ngon peue woe. Péng gata woe nak cit kana, kana lôn peusiap. Untuk bu gata bak jalan, makanan gata bak jalan ka lôn sediakan. Meunyoe gata beurangkat woe meutuwah. Cuman gaji gata nyang hana seulama 20 thon na. Oh, gobnyan nyang hana ka hana, bagi ka bagi lôn lagèe nyoe. Di tuha lam keureuja lôn, kon tuha mita péng. Sebab lôn jak keunoe pih mita keureuja, kon mita péng. Tapi oh keu keureuja meuteumé, péng hana. Hana ikhlas kah? Ikhlas, ya, ikhlas tu. Keu ikhlas mah 20 thon. Naseuhat, ya, naseuhat, naseuhat. Ha, meutuwah, kalau ka oh nyoe naseuhat nyang gata piléh meutuwah. Na lé boh ka deungoe beugét ngon meutuwah. Bila gata ingin seulamat trok u gampông gata bak inong keuluwarga gata meutuwah, taingat that lé peukara nyoe. Taingat that lé peukara. Meunyoe gata keuneuk seulamat meutuwah, ingat lé peukara. Nyang peurtama, dalam peurjalanan gata woe singoh beungoh meutuwah, jangan sekali-kali dalam batinmu ingin rasa kepengen tahu masalah orang lain. Bèk na rasa lam até gata nyan meutuwah, rasa kepengen tahu masalah ureueng laén. Kepo, kepo. Kalau bahasa tanyoe, mupake ujong jih, itanyoe ujong nyoe, pakon, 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 pakon. Nyoe pakon nyoe bèk na. Rasa kepengen tahunya tinggi, biasa tanyoe. Lakoe gob 3 minggu hana iwoe, nyan pih pakon nyoe. Kon mana iwoe dah? 3 minggu hana iwoe. Mau jih na deungon pakai-pakai cut na. Na ujong panyang juga, mati pi sekali lagi nyan. Lakoe awai lagèe nyan cit. Nyang lakoe tuha nyoe paku. Meunyoe lakoe nyang keulhèe hom. Nyoe baru je kadang. Nyoe pakon, nyoe pakon, nyoe bèk na. Beuingat oh, pakon nyoe nyoe bèk na bak até gata dalam keadaan gata woe. Nyan nyang phôn boh ya, nyang phôn. Nyang keudua ya. Nyang keudua, dalam perjalanan gata woe meutuwah, jangan sekali-kali engkau mengambil jalan pintas, karena jalan pintas sangat berbahaya untukmu nantinya. Jalan biasa, cok. Jalan nasional, cok. Bèk cok jalan pintas. Bahaya jalan pintas, ah. Nyang keulhèe meutuwah, jangan engkau putuskan satu perkara masalah bila seandainya engkau ketika itu sedang dalam amarah. Bèk tapeuputoh saboh masalah meunyoe gata teungoh beungèh. Ancô. Lhèe boh apa ya? Lhèe boh anda. 20 thon ya. Ka janji na, boh? Oh ya, janji 20 thon. Janji. Péng untuk woe lôn na, biôh ya. Nah, padit, lôn jok péng 2 juta gata untuk woe. Oke lah, kalau lagèe nyan. Ngon beungoh kuwoe ya. Meunyoe hana kupiké lé doh péng peugah nali. Meuhai dak yum lhèe boh. Rak 100 juta saboh. Rak 100, 200 saboh. Lhèe boh, 700, 7,5. Mungkin lagèe nyan. Ma meunyoe tatik naseuhat, oh, makon santiang na. Rak 200 juta saboh yum ni. Lhèe krek dah tambah. Jadi ka singoh beungoh lakèe idin bak boya, ka keu boya meunyoe lagèe nyoe keu keadaan ka, oh, lakèe idin laju kadang inong lôn ka hék that ipreuk. Aneuk nyoe péng woe gata aneuk 2 juta. Dan nyoe na lôn peugöt ruti untuk gata meutuwah, untuk pajoh makanan, untuk makanan gata lam perjalanan. Dan makanan ruti nyoe meutuwah sép untuk tapajoh lam perjalanan sibuleuen. Raya-raya ruti boh di acut na. Raya-raya. Bit-bit putéh. Ha, panyang teh tagulam ruti. Putéh saboh, itam saboh, coklat saboh. Peugah lé ureueng tuha nyoe, nyoe nyang putéh nyoe untuk tapajoh uroe. Nyang itam untuk tapajoh malam. Bèk malam tapajoh putéh, putéh tapajoh malam. Dan malam tapajoh putéh, kaki ya, balot-balot kat kau. Nyang itam bèk tapajoh uroe, nyang putéh bèk tapajoh malam, kaya. Mam nyoe ka habéh nyang putéh ha bagi nèk, hana habéh. Dan nyoe nyang coklat nyoe meutuwah, bèk tacukéh seulama lam perjalanan gata. Pakon? Karena nyoe untuk tapajoh ngon keuluwarga gata watèe trok gata u gampông. Monggo bayangkan lagèe nyan, payah doa dan beuseulamat lôn payah bu. Gèt, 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 bapak. Gèt. Digulam keu ruti dan aneuk muda bunoe lhèe boh. Tu lam keranjang gulam. Dan jak, jak, jak. 10 uroe lam perjalanan kira ka leutih. Meunginap keu bak saboh gampông watée nyan. Di gampông nyan mandum ureuëng cuek. Hana seunyum. Marit peue nyang peureulée dong. Jak bak jambo rondo, jak bak keudè, tanyong lé aneuk muda, "Assalamualaikum, Po ya," atau "Assalamualaikum, Kak." "Waalaikumsalam." "Na teumpat taéh inoe, Kak? Teumpat peusewa-sewa teumpat éh inoe?" "Na." "Pat, Kak?" "Bak ujong jih." Kan tiang dak ke bak gampông, oh. Kat bak ujong jih. "Na losmen inan teumpat éh?" "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Na teumpat éh saboh, Bang?" "Na." "Diboh peureulée?" "Saboh nyoe, Bang." "Nyoe kunci." "Péng ni padit, Bang?" "Singoh beungoh jok." Gawat lah kan? Singoh beungoh jok, meunyoe iplueng bak kompri noh. Adika? Éh ju malam. Teungoh mangat teungeut di sepertiga malam nyoe, ibu bapak abang lôn tuan ban bandum. Teujaga aneuk muda nyoe pakon? Dideungoe na ureuëng teungoh jiklik lakée tulông di luwa. Tulông, tulông. Hadeup that lôn, tulông, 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 tulông. Dijeungeuk rot tingkat aneuk muda nyan. Ureuëng tuha teungoh dibalek-balek lam abée lakée tulông. Ingat aneuk muda, ya Allah, sakét that kadang hamba Allah nyoe paki keu untông. Bah keu tajak tulông. Pakon kadang, bah keu tajak tulông. Lagée nyan dibuka gunci pintoe watée nyan, teuingat peusan toke. Jangan sekali-kali engkau suka mencari tahu tentang masalah orang lain. Meuteun napah aneuk muda. Nyoe meunyoe talawan meuhai dak yum ih. Han talawan hana ikheun até dah kalon nek jih. Alah bah kudeungoe dong jih, ha, rugoe 20 thon. Dicok, diéh, ditôb geulinyueng ngon bantai teungeut sampai beungoh uroe watée nyan. Meunan teubiet dari penginapan, ketika inilah ibu bapak, semua orang kampung ketika ini dipagak aneuk muda nyoe. Kheun lé ureuëng tuha lam gampông, "Meutuwah that tuboh gata neuk. Pakon gata seulamat neuk? Seulama lôn tuha inoe neuk, seulama lôn rayeuk inoe neuk, jamé nyang tamong u gampông nyoe, beungoh uroe teutap meupisah ulée ngon badan. Pakon gata seulamat?" "Abang, na pakon? Na kuéh, peue putôh, kuéh." "Beuklam peue na keujadian?" "Oh, na keujadian beuklam. Mana ureuëng tuha lakée tulông. Inoe dang nyoe lakée tulông, meunyoe hana lé lôn kalon, ka puléh. Mana lôn kalon pih? Untông hana takalon meutuwah. Karena itu bukanlah seorang orang tua, tapi dia seorang ahli sihir yang mandum nyang sabe-sabe dipeusapat darah ureuëng pengunjung nyang na di gampông nyoe. Meunyoe beuklam tatulông ureuëng nyan, habéh umu gata meutuwah." Barô teuingat aneuk muda nyan, ka saboh naseuhat gurée meurumpok keu gobnyan. "Meunyoe lôn cok péng uroe nyan gaji, rasa lôn kon tinggai ngon tah lam kama." Saboh seulamat. Beurangkat lam peurjalanan, keumudian meurumpok ngon padit droe aneuk muda. "Ho kamuwoe, Bang?" "Kamoe, Bang, kamuwoe u gampông pulan." "Nyan jiôh dah mantong, Bang, ah. Nyan 13 uroe teuk peurjalanan, Bang, ah." "Bang, seutôt kamoe, Bang, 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 kamoe mé woe." "3 uroe, Bang, bak pintoe rumoh kamoe jak intat." Oh, cit ôn até. Lagée nyan dikeuneuk seutôt teuingat peusan gurée lom. Peue kheun? "Jangan sekali-kali engkau mengambil jalan pintas." Akhirnya, jok péng dong bak awaknyan, beurangkat lagée biasa. Meurumpok saboh gampông, hireuen ureuëng gampông nyoe bak aneuk muda pakon jeuet seulamat. Sebenarnya, ureuëng gampông jih jak bak gampông nyoe hana pernah seulamat, dan ureuëng gampông nyoe jak bak gampông jih tak pernah seulamat. Pakon? Dibunuh oleh mereka beberapa orang pemuda tadi. Meunyoe seutôt, habéh. Oh, lagée nyan. Hai kheun ceurita lé ureuëng gampông ah. Oh, keu berarti ka dua boh seulamat. Beurangkat woe, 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 singkat droe ibu bapak. Trok keu aneuk muda nyan watée nyan lheueh Isya u rumoh. Malam troh lagée nyoe. Jadi sigohlom digeutok pintoe, dijeungeuk ilée bak ureuëng tingkap. Dikalon inong ilée. Peumantong pijuet ka tumbon bupaki. Ijeungeuk keu, imita-mita inong hana, mita lam kama. Di keutika dijeungeuk lam kama watée nyan, teukeujot dia. Pakon? Karena di ateueh pa inong nyan teuéh sidroe agam. Meutot-tot gaki. Tong kurak, ai ha. Peugah awak nyan dingat katanya. Keu ih, mangat ka ih. Meukawen laén, kadang ka 20 thôn. Tapi teuingat keu jih. Dicok keu balok sikrek. Nyoe reuncana peue disipak pintoe bandua lagu. Nyoe reuncana. Lagée nyan ikeuneuk isipak pintoe ibu teuingat peusan daripada toke. Jangan engkau mengambil satu keputusan ketika engkau sedang marah. Rot kayée bak jaroe, geugeusé dari rumoh biôk, éh diyueb sibak bak kayée watée nyan, dang-dang dipreh beungoh. Teungeut cit ka hana, ha, su'um dada, ha. Geuh nyan diteubiet mata uroe, walaupun su'um tapi ka agak reda. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Kheun lé inong di dalam buka pintoe. Lagée nyan dibuka pintoe lé inong ban dikalon watée nyan inong lakoe nyang woe. Timoh inong musôk-musôk watée nyan. "Ka bang woe bang." "Ka pakon?" "Meupakon teuma jeulaén dak bang marit bang." "Ka pike kah hana kuturi akai kah? Ka pike kah nyoe ban trok lôn?" "Beukam, beukam, beukam trok lôn teuma." "Ka kuteupeue keu kah? Hana kutamong beukam trok tuwöm tan kudaboh ma kah hana peue tu." Kira jih sia-sia lôn teuingat keu kah, keunaja kah hana teuingat keu lôn. "Pakon abang peugah lagée nyan bang?" "Peue pakon-pakon?" "Kujingeuk beukam agam nyang éh rumoh soe agam." "Bang, agam nyang éh di ateueh ba lôn bunoe beukam nyan bang, kon ureuëng laén bang, nyan keuh nyan aneuëk tanyoe bang. 20 thon ka bang tinggai lôn lam keuadaan meungandong dilée bang, lôn peurayeuk aneuëk sidroe-droe lôn bang. Hana lôn meukeureuja peue-peue laén bang, lôn hana lôn buet peue-peue laén, lôn preh bang woe. Jinoe ka bang woe lagée nyoe bang tudoh lé nyang kon-kon." Watée ipeugah aneuëk tanyoe nyan, teukab lidah. "Uilah Tuhan, aneuëk tanyoe. Lati untông hana kulabuih beuklam. Meunyoe kulabuih gét buet na. Aneuëk ngon peurumoh maté bak lôn." "Oh, aneuëk tanyoe, bak aneuëk tanyoe, ayo, oke, maaf." Nang salah tu. Biasa lagée nyan, salah paham tanyoe. "Bak aneuëk tanyoe." "Bak di dalam." "Cuba jak hôi meutuwah." Jak hôi aneuëk, mah desya ngon ayah pangke-pangke meulé. Ikheun lé lakoe, "Nyoe ka lôn woe, tapi oh hana mupéng doh. Péng lôn ka kucok keu naseuhat. Aku tu lôn meukeureuja le péng ah, tapi kon lôn pike-pike, bang pike-pike kon. Meunyoe hana bang cok keu naseuhat toke, bang rasa hana seulamat, bang woe keunoe doh. Untông dek na nyan, meunyoe péng oh hana, paki untông udeb. Ilôn bang kon péng nyang peureulée lôn bang. Deuh lôn kalon rupa bang tong lapang dada lôn bang. Meunyoe ka lagée nyang ka kheun, aku kutamong cit laju." Tamong. Na ruti saboh teuk nyoe ho tapajoh sama-sama tanyoe. Keu aneuëk kacok ju seukin mangat takoh lé sikangkang sapo tanyoe. Ipeuéh keu ruti ateueh meja. Si keu ngon seukin, lagée nyan disi ngon seukin kreueh. Kon makeuh ka batat teuma kadang sibuleuen. Hana iték. Cok parang, ayong, cok parang, cok parang, cok parang ni. Cok, kadang ka batat. Mak, oh, ka sibuleuen nyoe. Itayang parang kutupung, dicén parang wateuh, tupulik keu ruti nyang biôh. Teuh dikalon lé inong, ternyata dalam roti itu adalah emas batangan. Rasa jih bang kuneng dak di dalam bang. Inong, ha, ipulik, ha, ipulik, ha, ipulik, ipulik mandum. Ternyata emas batangan ketika itu. Dapatlah dia secarik kertas daripada tokenya tadi. Peue tuléh nyan? Meutuwah. Nyoe keuh nyoe gaji gata seulama tameukeureuja ngon ulôn meutuwah. Hana lôn koh meubiôh dan hana lôn tamah seulaén daripada péng 2 juta. Nyoe gaji gata. Ha, lakée meuáh lôn ateueh keusalahan lôn nyang peureunah tameukeureuja ngon ulôn. Ban dikalon nyan meutot-tot jaroe siga ma nyoe ka meunang tanyoe ma. Nyoe, oh, nyoe, enek saboh-saboh nyoe. Ah, seulamat keu awak nyoe watée nyan. Abang bapak dan tuan bandum. Nyoe keuh nyoe. Perjalanan pulangnya, sidroe toke nyoe bunoe dalam tengah dunia nyoe, ini adalah guru kita. Nyan gurée tanyoe. Dan aneuk muda nyoe tanyoe, perjalanan dia pulang ini adalah alam dunia ini. Dan rumahnya itu adalah alam barzakh. Meunyoe tanyoe keuneuk trok tawoe keudeh u rumoh tanyoe u alam barzakh, maka jagalah tiga hal ini. Meunyoe tajaga lhèe boh peukara nyoe, bang, insya Allah seulamat tawoe keudeh u akhirat teungoh. Pertama, bèk sagai-sagai rasa keupengen tahu kita terlalu tinggi, kecuali bagi aparatur hukum atau aparatur adat yang ingin menyelesaikan satu masalah. Lorong, na ureueng mupake, nyan jeuet tanyong. Peue masalah? Peue masalah? Peue masalah? Pakon mupake? Meunyoe tanyong, pake dah selesai. Bèk enteuk tanyoe lorong, atau tanyoe tuha peuet, peuselesai masalah. Ikeu dah tungkuan malam nyan, kon hana ibi cari tahu masalah orang lain. Nyan paki nyoe, oh, paki-paki nyang gèt ju inan. Oh, kon lagèe nyoe. Bila kita seorang ingin menyelesaikan satu masalah, wajib ketika itu kita tahu asal usul daripada masalah itu sendiri. Baru akan mudah kita masalahnya terselesaikan. Lagèe nyoe jih. Mitian, tolong, tolong. Pakon mupake lakoe kah? Mupake, mupake. Nyan, mupake jih. Jadi, hana jadi-jadi mupake. Hana ja, hana deh. Jadi bak bèk kah deh. Nyan. Perlu tahu. Dan tanyoe masyarakat biasa yang tidak pernah ingin tahu atau tidak pernah ingin menyelesaikan masalah orang lain. Peuteun-peuteun até tanyoe, Kak. Peuteun-peuteun até tanyoe untuk rasa tahu, ingin tahu pada masalah gob laén. Nah, yang kedua, jangan mengambil jalan pintas dalam hal kita beribadah. Bèk cok nyang wajéb dong sunat peubuet cit. Untuk tapeubuet wajéb dong siôh bagah. Lam seumayang nyang wajéb dong peue? Fatihah. Takbiratul ihram, Fatihah, tahiyat akhir. Saleuem. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, amin. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyan dah. Bak ujong, assalamualaikum, assalamualaikum kali. Bèk lagèe nyoe, jangan mengambil jalan pintas dalam satu hal kita beribadah. Peupunoe-punoe. Dan ingat, jangan sekali-kali kita mengambil jalan pintas dalam kita beriktikad. Contoh tu, model seumayang sarang dong, dong hana payah rukuk sujud lé. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bak meuseujid, tanyoe ka tangah watèe. Ka lheueh seumayang. Bang seumayang lagèe nyan. Nyang na, ikot lagèe na, na ta tu'oh ju. Di nyang na, na, na. Ha. Nah, kamoe lagèe nyan, peurunoe lé gurèe kamoe beugi nunggu. Oh, oh, oh. Oh, nyoe di na. Duk peugah dong, bèk. Maki cit deungku nyang gèt, lagèe biasa ju. Toh lagèe biasa, lagèe biasa. Payah peurunoe lom, teungku meutamon di gampông nyoe. Udahlah, ya. Kemudian jangan kita mengambil satu kesimpulan dalam keadaan marah, baik dalam bermasyarakat ataupun dalam keadaan kita itu dalam berkeluarga. Ingat nyoe, Bang. Bèk tapeubutoh masalah, sebab di ketika tanyoe teungoh su'um, syaitan ketika itu dipeubudoh sifeuet beungèh tanyoe. Maka ipakon ureueng inong keunong taleuek, karena lam keadaan beungèh lakoe hana kontrol. Kutaleuek, kutaleuek. Nyan lheueh taleuek meungisai. Teupaak-paak keuduek bak keudè. Hana peue. Cuba peurhati, pakon taleuek inong tanyoe lam keadaan beungèh, lam keadaan beungèh karena han ék takalon. Maka di ketika kita marah kepada istri kita, bèk takalon bak inong tanyoe. Meunyoe takalon bak inong tanyoe, oh, ibeudôh su, oh, nyang mangat bak karang kayèe tasadeue. Tapi bèk bak aneuk, bak inong takalon. Peue cit? Takalon bak aneuk tanyoe. Nyoe meunyoe kutaleuek mak ai, lôn payah kuweh dari rumoh. Teuka kuweh singoh dua uroe teuk uroe raya aneuk gob imeu'en ngon ayah, ayah aneuk lôn monto keu imeu'en kadang ya Allah. Teuk tapoh cara beungèh, nyoe keu bak ayah, bak aneuk tanyoe. Nyang kadang-kadang tanyoe agam lakèe meu'ah bah. Hana timang inong tanyoe ada mita inong gob, nyoe lakèe meu'ah bah. Bèk lagèe nyoe udép oh. Kana saboh raéh na ilèe. Meunyam paliang tanyoe. Gèt tapeurayeuk aneuk tanyoe daripada tapeurayeuk aneuk gob. Nyoe kon a, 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 a. Ilôn, oh, kadang-kadang lôn deungoe nyoe banci tu. Ayo. Inong di rumoh. Inong ngai ngalah ni. Jadi kalau nak meugadih itu mah. Ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Oh, kai dia ka paneung. Bèk lagèe nyan. Meunan takalon inong buet lagak. Lagak inong gob. Kalon juga inong nyoe lagak cit. Lagèe nyan cit. Dikode nyoe lé inong gob, takode ma inong tanyoe. Geuh nyan si, oh, nyoe kan. Teubiet di luwa umpama i, deuh inong göt lagak, woe bubagaih, kana bak inong nyoe. Walaupun beda biôh. Jinoe putéh nyoe meuseungoh, hana masalah. Nyang meuseungoh keu tukang usaha tanyoe, Bang. Nyoe beuingat, Bang. Kalau seandai jih inong tuha tanyoe tatinggai, hana peuharab inong göt ék di usaha tanyoe. Tanyoe hana teuga sabe, Bang. Tanyoe han sehat sabe. Saboh masa tanyoe akan sakét. Ék jak usaha tanyoe sakét. Meunyoe kon nyang meuseungoh, beuna tukang usaha. Keuligamen mana nyoe? Oh, banci. Sép han sép tu mah. Ya, ya, ha. Ingat, ha. Ya, inong lah nyoe. Inong lôn na teungku sundek dak teungku. Meukabu akai nyoe han sundek, eh. Keureuja gom dong di rumoh han sundek inong. Ujoe tem keureuja meuminyeuk badan tanyoe ngon reuôh. Tawoe rumoh, kamoe inong nyoe bang hana kamoe harab leubeh bak awak nyoe dong. Kamoe sadar kamoe lakoe kamoe wajéb keureuja, hana wajéb meuteumé raseuki. Wajéb keureuja. Kamoe yakin raseuki nyoe Allah tukang jok. Tapi di keutika awak nyoe woe seupôt uroe bajée lagée meuseulendé. Lakée péng bang na péng, lam biôh bang untuk julo-julo mapa. Nyoe awak nyoe lagée nyan cit. Awak nyoe main julo-julo, kamoe ma nyang hadeue. Kita setel biôh. Heeh. Hana kamoe harab leubeh. Hana kamoe teupeue, alah hai hék that lakoe kamoe. Nyoe meu'en gom dong di rumoh soe nyang han beungéh, soe nyang hana ilak. Tanyoe kamoe keuluwarga bang keureuja nyang pasti, walaupun 50 rubée gaji siuroe. Bék lam keureuja hayalan. Nyoe keureuja uroe-uroe mita paéng. Keu nyang kong-kong keureuja. Pat na bak rambong tuha, rumoh tuha ka na jih na ilueng keu paéng. Hana jiteupeue paéng deungon ilueng jih jih. Meurumpok 6 senti, 7 senti, 8 senti, ah, miliaran ni. Miliaran. Hana jiteupeue paéng sigohlom tamita ka iduek rapat paéng ngon awak paéng laén. Ikah nyoe ka meurumpok ngon cut nyan bék kadong. Diuko tanyoe. Hei, keureuja nyang pasti. Lagée nyan jih udeb. Oh, dah ya? Ha, jangan mengambil satu kesimpulan di ketika amarah kita memuncak. Nyoe beuingat, abang, beuingat. Beuingat. Ha, dah ya? Hadirin kaum muslimin dirahmati oleh Allah. Ka teulat tanyoe. Ha, gohlom keu? Ka jeuet. Oh, gohlom. Dah, tahu apa persoalan dasar kita? Di ketika Allah ingin geupeutamong tanyoe u alam barzakh, yaitu alam yang keempat, maka nyawöng nyang dalam tuboh tanyoe geucabot kembali oleh Allah. Jasad kita yang mati, sementara roh tidak akan pernah mati. Inoe keu takalon, bang. Pat mulia tanyoe, bang. Pajan teuhoreumat tanyoe, bang. Pajan ramé ureuëng takot dan ureuëng seugan keu tanyoe, bang. Pajan. Di ketika, ternyata di ketika roh mantong lam tuboh. Di ketika roh mantong lam tuboh, oh, ureuëng seugan keu tanyoe. Ketika roh mantong dalam jasad, oh, ureuëng sayang keu tanyoe. Tapi di ketika roh berpisah daripada jasad, soe watée nyan nyang seugan keu tanyoe lom? Soe nyang seugan? Ulée tanyoe nyang hantom imat lé gob watée nyan bak uroe nyan ditulak-tulak di awak, ha, dicaduek-caduek di ureuëng peumanö. Na yuem tanyoe, bang, di ketika roh berpisah daripada jasad. Beusadar tanyoe. Makajih hana peue lagée lôn tuan peugah awai bunoe, hana peue harab leubeh, tanyoe hana leubeh. Nyang na peue watée nyawöng berpisah daripada jasad, nyang ramé ureuëng takot keu tanyoe, takot keu tanyoe. Jangankan ureuëng laén, kadang inong tanyoe mulai takot ngon tanyoe. Nyoe ibu-ibu umpama tinggai tanyoe dua ngon tanyoe lakoe tanyoe di rumoh. Meuninggai lakoe tanyoe poh 10. Tateupeue meuninggai, tateujeuet éh inong jih. Na buet laén nyan. Tateumau lam zi ya. Tulông! Ka maté! Takot inong tanyoe keu tanyoe, bah. Padahai hana lé meunyawöng. Maka oleh karena demikian, abang kakak ibu lôn tuan ban bandum, hana yuem ketika tanyoe nyoe berpisah daripada jasad. Jasad nyoe hana yuem. Cuman pakon cit jipumanö, peuglah fardu kifayah mantong. Pakon jipeukubu, geupeukubu tanyoe, baya bék mubée bak gob. Nyan toh. Hadirin kaum muslimin dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, meunan trok tanyoe di alam barzakh. Alam barzakh nyoe kon teumpat jipula manyét na. Kon teumpat jitanom manyét alam barzakh. Nyan alam kubur, nyoe alam dunia mantong. Nyang alam barzakh nyan toh. Alam barzakh itu alam gaib, lebih luas daripada alam dunia ini. Lebih luas daripada alam dunia nyoe. Maka, ibu bapak bang lôn tuan ban bandum, ya, alam gaib nyoe keuh teumpat malaikat Mungkar Nakir menunggu kita. Nyang malaikat Mungkar Nakir cit ka ipreh tanyoe. Tujoh boh langkah teungku dari kubu, hanya ka mulai. Saboh per saboh jawaban, saboh riwayat peugah, Mungkar Nakir ai tanyong bak tanyoe singoh ibu bapak ngon bahasa Arab. "Man rabbuka? Man rabbuka?" Atau "Man rabbuki?" Soe Tuhan gata? Na saboh riwayat peugah ngon bahasa Tibeti. Na oh, doa lom bahasa Tibeti dong. Na nyang tu'oh peugah bahasa Suryani. Nyan oh, lôn teupeue cit bahasa Suryani. Awaknyan muphom bahasa Suryani? Hana, makajih hana lôn peugah. Bak kon peulaén dak lôn peugah dah hana muphom cit awaknyoe. Dak lôn tapi hana carông, belom kheun. Sama-sama hana muphom tanyoe. Kemudian nyang keulhèe na nyang peugah ngon bahasa Ibrani. Ada riwayat mengatakan Mungkar Nakir nyan singoh diteumanyong lam kubu ngon bahasa tanyoe. Ngon bahasa tanyoe uroe-uroe. Ma carông malaikat bahasa tanyoe teungku. Nyoe hana carông malaikat bahasa tanyoe, pakri tuléh desya tanyoe. Mandum carông. Ha, maka tanyoe malaikat nyoe. Meunyoe bahasa, kalau kamoe i Labu Haji deh, berarti Mungkar Nakir bahasa Jamé. Ya Tuhan ang. Kalau inoe teuk bahasa Aceh, soe Tuhan kah? Lawak Indon bahasa Indon, siapa Tuhanmu? Cuman geukheun lam kitab Daqaiqul Akhbar, wajah dan suara Mungkar dan Nakir nyoe tergantung soe nyang tamong keunan. Kalau nyang tamong keunan yaitu orang yang soleh atau yang salehah, maka suaranya lemah lembut, wajahnya cantik bersinar luar biasa. Meunyoe nyang amal-amal saleh tanyong, "Soe Tuhan kah, Pi?" Ka mangat tanyong, eh? "Soe Tuhan kah, Yong?" Mangat tajaweueb. Na pertanyaan bersahabat. Tapi meunyoe nyang tamong lam kubu nyan ureueng batatung ang. Seumayang hana, puasa le tinggai, jakeuet han jeuet peuteubiet, nyoe wajah Mungkar dan Nakir dirobah oleh Allah Subhanahu wa Taala seungeri-ngeri mungkin. Bahkan saboh riwayat peugah muka ijo. Mata mirah iteubiet-teubiet, mana lagèe mata udeueng. Manyan nyang meurumpok ngon tanyoe, bah. Suaranya bak petir menyambar. Ni tanya bak tanyoe seuleuek mangat. Soe Tuhan kah? Mangat tajaweueb, Allah. Tapi meunyoe tanyoe, "Soe Tuhan kah?" Dipo seumangat tanyoe. "Soe Tuhan kah? Soe, soe, soe?" Inan geutanyoe mulai, dah kena, hana lé. Meunyoe kamoe hana lé. Nyang tukang jaweueb watèe nyan pertanyaan Mungkar Nakir soe? Amal tanyoe. Jawaban daripada soe Tuhan gata? Allah Tuhan lôn. Allah Tuhan lôn nyang tukang jaweueb watèe nyan sembahyang. Amal seumayang keuh nyang tukang jaweueb Allahu Rabbi. Maka meunyoe tanyoe hana seumayang bang inoe di donya, hana peulumpo teumeujaweub teungoh pertanyaan nyang pertama, "Oh, siapa Tuhanmu? Dan man rabbuka, soe Tuhan gata?" Hana peulumpo mendapat jawaban ketika itu, "Allahu Rabbi." Walaupun jruek dapa inoe di gampông. Nyoe ka mulai sakét-sakét nyoe, umpama ka mulai sakét-sakét. Nyoe hana apa-apa nyoe. Jantong ka keunong, paru-paru ka keunong. Nyoe payah dapa ju pertanyaan. Lôn teungoh nyoe tanyong lé malaikat teungoh, "Man rabbuka?" Soe Tuhan kah? Lôn jaweueb teungoh, "Allahu Rabbi." "Wa man nabiyyuka?" "Muhammadun nabiyyi." "Wa ma imamuka?" "Al-Qur'anu imami." "Wa ma qiblatuka?" "Al-Ka'batu qiblati." "Wa ma ikhwanuka?" Umpama ditanyong, "Wa ma ikhwanuka?" "Muslimina wal muslimat, mu'minuna wal mu'minat, ikhwani." Nyan dak meukuboh i babah tapai bang, trok keudeh, trok keudeh, meunyék-nyék tanyoe nyan deungoe, meutapih-tapih tanyoe. Sebab nyang tukang jaweueb Allahu Rabbi nyan keuh amal seumayang tanyoe. Maka sering lôn tuan sampaikan nyoe keu ulang kaji mantong bang, kakak ibu lôn tuan ban bandum. Seumayang bang, seumayang. Ibu-ibu seumayang. Lôn mantong galak lôn peubuet desya jinoe teungku paki, pokok jih seumayang. Sebesar apapun kemaksiatan nyang tapeubuet, Seurayeuk apapun desya nyang teungoh talakukan sekarang, seumayang bang bék tinggai. Nyoe adik-adik, seumayang dik bék tinggai. Nyan toh. Ilôn mantong galak cok ata gob paki tunggu, ata gob cok laju. Seumayang bék tinggai. Ilôn mantong galak mupék paki tunggu, nyang mupék, mupék laju. Seumayang bék tinggai. Teungoh tapeuplueng kaméng goe, teudeungoe su azan, peuduek beugét lé. Kheun bak ngon tanyoe, "Oh, nyoe taseumayang ilée." Pakon kah? Hana pakon seumayang. Meunyoe cok ata gob, ha? Cok ata gob, cok ata gob, seumayang, seumayang. Kah imum pula imum. Lheueh seumayang teuk, cok balek. Peuplueng balek. Teungoh tamupék ibu, teudeungoe su azan piôh siat, peugah bak ngon tanyoe. Ka preh lé siat pih, Bu. Nyoe bék tasambong lé ceurita teungoh paih dak, oh, dipo ongkoh seumayang lé hana trép beusiat, entong teuk lheueh seumayang teuk balek tu na bagah-bagah, Bu. Ka preh siat, ka preh siat. Lagée nyan. Seumayang, bang. Majeuet lagée nyan teungku, dah hana jeuet dah paki kukheun. Nyoe bék nyoe peungumuman mak singoh beungoh inoe, ipeugah teungku cok ata gob jeuet. Seumayang bék tinggai. Mupék jeuet, seumayang kon. Nyang cok ata gob teutap hareuem, nyang mupék teutap hareuem. Daripada hana seumayang, nyang ata gob tasampôh cit laju. Makanya seumayang, seumayang. Cok ata gob, cok ata gob. Jeuet teungku dah hana jeuet dah baki. Ya. Oi lôn kamoe teungku mantong galak meu'en chip bagi teungku. Nyang chip mah teugon laju. Teugon. Seumayang bék tinggai. Majeuet ka lheueh peugah bunoe dah hana jeuet apa takheun. Geuh nyan lagi. Meunyoe ureuëng nyang hana seunang keu Islam, memang sudah berhasil mereka, sudah berhasil. Padit ramé generasi Islam sekarang lalai. Ka berhasil awaknyan dipeulalé tanyoe deh. Sebab dilée dipeugot game Mobile Legend, aneuk muda bisa meu'en. Dipeutingkat PUBG, nyan pih aneuk muda bisa meu'en. PUBG, ya, teuingat awaknyan kan? PUBG meu'en muprang, ha? Nyang bisa tamah-tamah darah, ha? Bisa tamah-tamah aneuk budi, ya? Hanya aneuk muda bisa meu'en, nyoe lôn ka tulông lôn biuk nyoe bak sagoe nyoe, ka meukarat dah lôn nyoe, ka tamah darah lôn biuk. Bisa lagée nyan, nyan. Bisa tamah darah, isuntik darah, gét lom tanyoe. Nyan aneuk muda bisa meu'en, maka hana mungkin ureuëng tuha meu'en PUBG. Nyoe nek yong ka tulông nek siat bak sagoe nyoe nek meutumpuk, oh, apa hana mungkin. Ureuëng tuha. Tapi sekarang dia, mereka bikin satu permainan domino, domino yang lazim disebut chip, chip. Nyoe kon aneuk muda mantong bisa meu'en, bahkan ureuëng tuha bisa ikut berperan dalam permainan ini. Bukan saja laki-laki, bahkan seorang perempuan bisa cit ditegon adanya. Dan yang lebih ironisnya mana? Kon ureuëng awam mantong nyang bisa meu'en, bahkan teungku-teungku ka diikot meu'en ata nyoe jih. Sebab mudah that meu'en ni, hana tateupeue nyang meu'en nyan dah, dari jakong cit tategon. Jingeuk dio tegon ju. Tapreh dong nek tanyoe ikim ngon tanyoe, ka jeuet na. Jackpot, jackpot, ikheun jackpot, ikheun. Skuter, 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 geulanteut. La ilaha illallah. Nyang geupaya. Nyoe abang-abang lôn tuan tanyoe nyang ka meukeuluwarga, bang rasai ka jeuet bang piôh, bang, ah. Sebab seulama meu'en chip, cuba kalon ramé daripada lakoe-lakoe nyoe atau umat-umat Nabi Muhammad nyoe menjadi penghayal-penghayal kelas kakap. Perhati. Lam babah nyoe jinoe ka mangat dari teubiet, seandainya, jikalau, jikalau, seandainya, seandainyalah aku menang 30 B, tulak lé limong si B. Hana teuingat ha, 30 B, ka meureutôh B tan lé. Cina han item talo bang oi, Cina han item talo. Cina han item rugoe. Nyang tem kheun rugoe soe nyan keu tanyoe. Tanyoe ureuëng Aceh pada umumnya tanyoe dak rugoe. Tanyoe dak rugoe dak untông bak tanyoe. Nyoe teuma leubeh nyoe Aceh. Gadôh kaméng, untông saboh. Untông han leukang pakon. Tanyoe han rugoe, tanyoe husnudzan nyoe bak Allah Taala. Tabloe padé basah, yum 4 ribèe, tarek lé toke dua seungoh, 1.500 sikilo rugoe. 3 ton, padé péng hi. Tanyong lé ngon tanyoe ka lagot padé ka nyang ka lheueh kutulak aju, yum padé dua seungoh, maka cok yum peuet. 1.500 rugoe padé sikilo, mapeue nyang untông icok. Nyang untông na kata. Maka tanyoe mangat dari peulaku lé gob, mangat dari peulaku lé gob. Sebab untông mandum. Ipeungeut lagak untông biôh. 10 juta ipeungeut, nyang untông 10, untông 10, kon nyang péng 30, untông 10. Hana tom rugoe tanyoe. Lam posisi lagèe nyoe keu mangat tagoe meu'en. Cina. Nyoe keu meu'en, hana Cina, nyoe keu meu'en. Hana item awaknyan. Survei jeuet, lugi, lugi kali. Hana item. Tanyoe untông nyang untông maka jibang sumayang, bang. Sumayang. Alah, nyang ka habéh. Nyang paneuk gigoe bak patah hai keudeh. Pokok item awak sumayang. Ada cit ka. Sabab ngon sumayang nyoe keu mangat batin tanyoe. Saboh masa singoh sumayang nyoe tukang tam tanyoe maksiat keupada Allah. Saboh masa singoh sumayang nyoe tukang tam jaroe tanyoe cok ata gob. Sumayang tukang tam pikiran tanyoe bak pike nyang hana-hana göt. Pikiran nyoe keu sumayang nyoe keu nyang tukang tam gaki tanyoe untuk bèk jak bak buet nyang hana göt. Keumudian sumayang nyang tukang tam lidah tanyoe untuk kheun keu gob. Makanya keu lam Quran nyang peue? "Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Sungguhnya sembahyang dapat mencegah seseorang itu berbuat keji dan mungkar. Keu nyan jih. Pokok sumayang ilèe. Sebab meunyoe ka na sumayang ka teunang batin tanyoe, amarah kan teureudam. Makanya meunyoe ureueng nyang sumayang dak mupake lam rumoh tangga, dak mupake-pake, hana roh beureutoh. Hana roh iteubiet kanot rot tingkap. Pakon? Na batasan beungèh ureueng sumayang. Alah, pane nungku jih tungku jih, awak nyan kompor gah rot pintu jih. Jih sumayang, cit inong jih sumayang, lakoe sumayang. Apa? Kurusi. Tapeutamong payah iteubiet mudah kan, Bu. Ente pintu na payah lekang pun lakèe idin. Apa sumayang? Jih sumayang lagèe nyoe, bang. Sumayang yang membuat batin kita tenang, sembahyang yang benar-benar sumayang. Nyang sumayang beuna beutôi ya, cok. Sumayang nyang sesuai lagèe aturan syariat. Sebab meuulang kali lôn tuan sampaikan. Tanyoe nyoe hana dikira ureueng sumayang na dua boh. Yang pertama, ureueng nyang memang hana sumayang, nyan agama hana kira jih sumayang. Luhu hana, maghrib hana, isya hana, suboh hana, asa hana. Mana nyan peue kira sumayang, cah hana sumayang. Nyang keudua, ureueng nyang sumayang, tapi hana itu'oh syarat ngon rukon. Walaupun yakin disumayang, hana muphom syarat ngon rukon, tetap dia tak dikira sebagai orang yang sembahyang. Nyang model sumayang lagèe nyoe, hana mampu sumayang tanyoe abang untuk dipeutentram batin tanyoe. Pakon? Karena nyang tapeubuet kon sumayang. Peue cit ah? Sumayang-sumayangan nyan. Sumayang pura-pura. Geuhnyan jih, malu rukuk cit lagèe gob, rukuk lagèe gob. Sujud lagèe gob cit, tapi nyang tabaca lam nyan peue? Di ketika benar kita sembahyang. Allahu Akbar. Pakon watèe takbiratul ihram menundukkan kepala kita ke bawah, malu kita kepada Allah. Kita membesarkan Allah, teurasa tanyoe, "Ya Allah, lôn hamba nyang hina, ya Allah. Hamba nyang laén." Bèk tapike keunan, bèk tapike keunan, payah tabaca Fatihah. Jadi, Allahu Akbar. Hamba laén, hamba hina. Butuh pertolongan Allah. Mandum-mandum na teuingat. Wah, nyak, ilahi lôn dan kon hana lôn meusapeue, meunoe ka Nabi. Lalu mati, hana cukup meusapeue ija kapan tu. Lale tapike keunan pajan pada baca aja bunoe. Kon nyan jih, meunyum bak batin, nyum ngon kheun beda, nyum ngon kheun beda. Fatihah baca aja. Alhamdulillah. Ah, watèe ka tameunyum Allah Maha Besar, kita ini orang yang hina, dina dan mengharapkan rahmat Allah, baru Bismillahirrahmanirrahim. Tapujoe Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Até teuingat dan nyambut, segala pujoe nyoe milik bagi Allah. Memang Allah lah yang Maha Besar. Ar-Rahmanir Rahim. Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Maliki yaumiddin. Menjadi raja nanti di akhirat. Hana raja singoh di akhirat. Hana penentu singoh di akhirat selain daripada ketentuan Allah Subhanahu wa Taala. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Lheueh tapujoe Allah baru taakui, iyyaka na'budu. Karena Allah, segala pujoe bagi Allah, Maha Pengasih, Maha Penyayang, pemilik dari hari kiamat, raja hari kiamat. Baru taakui, iyyaka na'budu. Engkau, ya Allah, yang kami sembah. Wa iyyaka nasta'in. Dan kepadamu, ya Allah, tempat kami meminta pertolongan. Meunyoe ka taakui tanyoe lakèe tulông bak Allah Taala, watèe nyan peue? Ihdinas siratal mustaqim. Neupeutunyok kepada jalan yang lurus, ya Allah. Inoe keumeunyoe seumayang, nyoe hana pane na. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, amin. Ahad, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ini lagi nyan. Hana nyoe sapeue. Contoh ha, mayang taraweh. Hana nyoe na mayang taraweh bang, nyang na muka-muka tanyoe. Ni mubuka tagasak peue nyang jeuet. Trok bak seumayang meuseujid pih. Assalamualaikum, assalamualaikum. Amin ma'bud. Assalamualaikum wujud. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allah alaihi wasallam. Allahu Akbar. Dan lagèe nyoe. Seusak nafah na trok keunan. Kai ureueng tuha ramé tamong rumoh sakét lam puasa pakon seusak nafah. Beudôh-beudôh rukuk-rukuk sujud meunyoe kancang dak abang. Itu lahar nyoe. Nyang keu nyoe. Maka ilah kata Nabi, nikmati seumayang. Maka kamoe hana muphom makna ayat seumayang, kiban teungku. Na cara mudah khusyuk. Beuawai ju lidah atau beuawai ju até. Peue nyang ikheun lé lidah, até ingat ju nyang ikheun nyan. Contoh nyoe. Alhamdulillahirabbil alamin. Até ingat ju watèe nyan Arrahmanirrahim. Watèe babah kheun Arrahmanirrahim. Até ingat ju Maliki yaumiddin. Watèe babah Maliki yaumiddin, até ingat ju iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ngon lagèe nyoe keuh cara tanyoe khusyuk, tanyoe nyang hana muphom dan mengerti makna daripada ayat seumayang. Hana lheueh até tanyoe ngon seumayang. Lôn hana bisa lagèe nyan teungku paki, apa tu saboh tingkat tu. Peue nyang ikheun lé até, lé babah nyan diingat lé até. Alhamdulillahirabbil alamin. Ingat até alhamdulillahirabbil alamin. Maliki yaumiddin, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Waladdallin, waladdallin. Amin. Supaya mudah tanyoe khusyuk kiban teungku. Yang pertama, bacaannya jangan terlalu cepat. Nyoe ingat, tanyoe nyang pemula, pemula jangan terlalu cepat baca Fatihah. Nyoe paleng bagah, tanyoe ureueng nyang phon, pemula. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Etnan, nyang paleng kancang. Bèk takacut gadoh akai tinggai pungo. Meunyoe kancang tabaca ayat seumayang bang, hana peue lumpo tanyoe khusyuk. Hana peue lumpo. Berarti teungku-teungku nyang kancang ayat seumayang, teungku berarti hana keu khusyuk, bèk peusaban tanyoe ngon teungku tanyoe. Teungku tanyoe ka meuploh thon, ka meuthon dilatih até, nyang sebab bila hatinya terlatih, maka hati ini lebih cepat 1000 kali daripada mulut kita. Nyan jih. Kemudian nyang keuseterusnya, pakri cara jih bèk kancang. Nyang keuseterusnya supaya mangat até nyoe bèk iplueng ho saho, kalon bak teumpat sujud dalam seumayang. Kalon bak teumpat sujud. Bak teumpat sujud kalon. Bèk watèe, sebab nyoe mata jeundela até, geulinyueng jeundela até. Peue nyang dikalon lé mata akan itamong dalam até. Peue nyang dideungoe lé geulinyueng akan itamong dalam até. Contoh, cuba peurati. Tanyoe manök cut, takheun bak kak ai. Kalon adék kah siat mak seumayang. Bèk ka peulaku, kucut ingat kandeueng. Oh, mak. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Keunimoe aneuk adék nyoe. Adék nyoe. Ka dipeukaru jeuet geulan tu, nyoe kupeumayang kuputée apa ya. Nyan até Fatihah baca aju ha. Sebab pakon? Karena telinga ini mendengar jeritan daripada anak kita. Pakon teudeungoe geulinyueng tanyoe? Karena pikiran tanyoe bak geulinyueng. Sebab geulinyueng nyoe bang akan tulo meunyoe pikiran hana diikot geulinyueng. Mata nyoe akan buta kalau pikiran hana diikot mata. Hana di takeumalon meunyoe pikiran tanyoe kon bak mata, bak takalon na. Contoh, ureueng meuhayal, cuba peurati. Nyoe mata ai bak bubong seng. Tapi pikiran bak wak bank. Maka lé uroe jak u rumoh si deputi. Nyan kon seng adeuh. Awak bank adeuh. Pakon mata tanyoe watèe nyan han deuh keumalon nyan? Cuba peurasai, cuba peurasai. Pakon mata tanyoe watèe nyan han deuh takalon nyan? Karena ketika itu pikiran kita tak ikut apa yang sedang kita lihat. Mata tanyoe buta meunyoe hana pikiran, bah. Oh, berarti Teungku, ureueng pungo tadi Teungku, paki kuntong ah, deuh keumalon ah, hana pikiran. Kok hana pikiran ureueng pungo? Hana meuakai. Maka tiga gom kita peuhaloh-haloh, orang mangat pungo daripada gét. Meunyoe gét, oh, tak peusalah nyoe. Sakét kain. Pakon jih sakét kayém? Pikiran tanyoe meu'en. Makanya cuba perhati, ureueng nyang sakét, oh, karena terlalu berpikiran. Meupikiran. Meupikiran keu sabe nyoe keunoe, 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 nyoe, nyoe, paki nyoe, keunoe, keunoe, nyoe, paki nyoe, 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 paki nyoe, kemudian nyoe paki ka teuleusai, nyoe utang, nyoe belum tajok, dapat tajok péng. Nyoe keunoe. Nyoe keu jaga diri. Karena meupikiran nyoe keunoe membuat kita sakit. Cuba kalau ureueng pungo, na sakét ureueng pungo? Seuleuh ureueng. Teutap jalan keureuja kantong meutamon lagi. Nyan bu, na jaga makanan bu, na jaga makanan. Makanya sigoe-goe, kan sigoe-goe kadang-kadang hana tapatéh doh jaga makanan, hana tapatéh doh. Ureueng pungo makan lantong sampah hai paju. Na tom ureueng pungo doh nyan, seunak. Pakon? Karena hana meupikiran. Sebab di ketika hana meupikiran, badan tak terbeban. Ketika badan tak terbeban, lai plai. Meunyoe nafsu bèk meupeunyakét, ah, plai. Nah, ada ya? Ha. Ya, mayang. Kalon. Allahu Akbar. Kalon baru. Sebab meunyoe takalon watèe, peudeuh ikalon lé mata, teutap itamong lam até. Cicak dia takalon, cicak aja keupot untuk mayang. Alhamdulillah Rabbil Alamin, Ar-Rahman, ho teuma iku ida beuh, ha. Dia keupot. Bak jeuem bèk kalon. Teutap taatur jadual tu. Meunyoe seumayang leuhô kalon poh 1.30, nyoe poh 2.30 tu kujak ju blang siat, kemudian tu poh 3.30 kuwoe, kemana-mana seumayang, kemudian poh 4.30 baru kuteubiet u pasi siat. Nyoe ujong tu. Kalon bak teumpat sujud. Dan bak teumpat sujud, bèk takalon tu bak puncak meuseugit dah. Nyan pih jeuet keubuet. Pulang nyoe tukang. Alhamdulillah Rabbil Alamin, Ar-Rahman, nyoe raya dah puncak nyang na cocok ngon tiang nyoe dah. Ngon ingkat seumayang jeuet keubuet. Ngon ingkat seumayang jeuet keubuet nyoe. Pakicit kalon bak teumpat keuneng tanyoe. Inan jih. Dan pikiran tanyoe tamé bak peue nyang teungoh tabaca. Insya Allah ngon demikian bisa kita khusyuk. Pajan tanyoe khusyuk lam seumayang? Di ketika kita buta, di ketika kita tuli dalam seumayang, bak watèe nyoe akan kita dapatkan buah daripada sembahyang itu sendiri. Ma Teungku ka bisa lagèe nyan Teungku? Hana cit bisa. Pakon cit lagèe Teungku peugah? Kadang awak nyoe bisa. Teungku ka keu tulo lam seumayang Teungku? Hana. Mangko peue jih Teungku peurunoe kamoe? Kadang hana bisa lôn, bisa awak nyoe tamong syeuruga lagèe ceurita bunoe awak nyoe cok lôn singoh. Biasa, nyan kan? Habis berapa? Nah, kalon bak teumpat sujud. Walau tanyoe taseumayang lam seupôt. Lam seupôt buta taseumayang, kalon bak teumpat sujud. Mah hana takalon uku teumpat sujud paki, mata itu'oh uku pat teumpat sujud tanyoe, ah. Itu'oh. Sebab na kontak antara satu dengan anggota yang lain. Lagèe kontak jaroe ngon babah. Jaroe ngon babah na kontak, ah. Cuba kalau ditasuek bu, ada tacok bu di jaroe, jaroe icok bu, ituleueng bak babah, babah na payah peuhah. Peuhah keudroe. Apa artinya? Ha. Ha. Dan watèe babah ikeuneuk tôp, itu peue lé jaroe tarék, han putôh. Itu peue? Ha. Hana tabuka babah nyan pih, hana tapaksa. Dah hana ureueng pajoh bu. Hana. Hana. Tanyoe hana sadar, bang. Ah. Ah. Walaupun tapajoh bu lam seupôt, teutap iteupeue lé babah pajan trok jaroe. Teungoh ilawok bu lé jaroe. Nyan babah hana teuhah lé, ah. Kalau seandai hana iteupeue kon teuhah lé babah. Takot untuk mendadak trok jaroe. Hana. Teutôp cit. Kok hana ureueng pajoh bu lam seupôt teungoh ilawok babah kah? Pakon teuhah? Takot mendadak sampai. Hana. Teuhah. Meunan dicok bu lé jaroe, meunan dibeuôt, keuneuk trok barô teuhah babah. Ha. Dan jaroe walaupun lam seupôt ditupat pat babah. Apa tu? Hana ureueng pajoh bu lam seupôt udép lampu ka meutumpôk bak kudôk bu hana. Dah hana payah imita lé jaroe pat babah.